Shalom adita salutna. Shalom. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus. Marpungu hita sadarion dada holan lao mardingot sejarah. Alai lao pasahat ngoluta do tuadopan ni Tuhatai. Tupa dongdo sian hita naroon waing. Namarukil alani akapanosak ni portibion. Tupa dong namarhacit ni roha. Alasai diuhumi halak na asing ibana. Adong na holsoan manarihon ngolu tuari na nengro. Ale Yesus si pemahami rodohan lain kehidupan di bagasan beragam pasorean. Di zamanon sai dijujui portibion hita asahatop marlojong marsaulihon akan namanggohi rohatta. Anggo Jesusi maradiado tarpa jalibana di Golgata di lehon hosana asa jupangan hita di paradianan nasasitongna alanii tatap ma silang nai dada holan sitaononna napatar disi alai lobi sianido tahe hapataran ni holongna duih nama kop hita di pangalaho dohot paru lauta na sotama diadopanna Roma hita tingkakon ma nasa hol soni roham tupat ni Jesusi bongot mahita tu parsaoran dohot ibana na pamalung rohata marende mahita. Jesus
hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan ni malim si songonido tama dihita nabadia, naso jahat, naso mardidang, naso marbolat sian aka pardosa, nong gabe tubibo sian aka banua gijang. Naso pola ganup ari songon aka si Tuhan ni malimi, maboan jumolo pelean taringo tu aka dosa na sadiri, dungi taringo tu dosa ni natoropi. Ay sahali doi diulahon, dina mamelehon dirina ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alea manami jala debata nami, para siroha na sumurung doho di sudejol mamanisia. Nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaod doot siak ni bagi. Pola mate tarsilang, asa malua hami sian gom-goman si bolis. Say parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani dihasesani dosa, dot dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapat hami hanguluan saleleng-lelengna, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Silangmu Kristus tanda di olohmu, pahit sarto dengan magopui, mangalunukon sa sudi dosaku, mabartulang di Golgota di hamba mahatemi. Tangihon hamu mahapatik ni debata, iman tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siaoni, jalan napa ujuk kotsa, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat ni lasti roha tohap nai hian, so dietongi hailaon, gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoi mahami mangulahon dahobar tu patikmi, amen. Yesus leha tutu doho diriku timun kuda lehe dosaku di hadapanmu Yesus.
potima dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarhasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hamiro tujolom huilala hami rikot do asi ni roham disaluhut hami halak pardosa alanido ubaen nau paserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tungna jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami ih aidang dihalomohon roham hamatea ni akapardosa alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu sesama saluhut hageduhon nami dot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anak Tuhan Yesus Kristus saya pahot ma asing roham di hami marhite-hite panindangion dohot agogo di tondi porbadia asa tarapul situturo hanami manjauho asa patud tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni na hudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbain ibana do pangoluhon ro di ujungna akada sadok ro tu debata marite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Tangihon hamuma hata ni debata turpuk epistel di pesta paringotan hamamate di Tuhan Yesus sadarion natar surat di Psalmen 22 ayat sada saat rodi ayat 12 tajahama secara responsoria ende sian si David ale debataku bohasa tung tadi kononmu au saya madau-dau do akahatan yang gukon sian hatuaoku. Alai nabadia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhaposa tuhodo nasida jadi dang tarurak. Sude akan nama dida au marekelekelhon au dipangangang do babana uhut mangpirupir. Hodo na tongon na manait au siya napuan si papos rohaku mangotsop bagot di dahinang.
unang mandau-dau hosian au, ay donok nama parmaraan, ay soadong si partupak, ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Dengan bersama Tuhan, Bapa Surgaku, pada poton ho Tuhan, pahisar awan, Yesus Tuhan, bege anggukon, rodoh tua kadongan, tombot nang awan, odo siap puliro. Yesus Tuhan, bege anggukon, rodoh tua kadongan, tompot nang awan. Tahati dakon maha porsiautai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosa, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantondi porbadia, adorang so habubuhan, ido tuhata natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal du ibana di hau pinor silang, natua tu banua toru, dung ditanum, namulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disi maibana paimamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dot namate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot ya sesani dosa, dohot ya taina mandok, ngulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot ya ngoluan na sorasuda. Amin. Kor inahana.
Sunggul-sunggul. Onma jadwal di parmingguon pesta parjolo paningotan Ari Haheyon Ituata Yesus Kristus tanggal 5 April 2026 pukul 4.30 buha ijuk, pukul 7 kebaktian umum bahasa Indonesia, pukul 7 di gedung sekolah minggu parmingguon sekolah minggu gabungan, pukul 10 parmingguon umum bahasa Batak, pukul 10 tolu ibadah khusus bahasa Indonesia, pukul 10 walu parmingguan umum bahasa Indonesia. Sekaligus maon di marboa-boa dison ala memang adong ulaon ni sekolah minggu di paningotan di Ari Haheyon, tentu mangido kerjasama ma asa di pakosong ma alaman ni huriai. Asabui nasida mencari telur ninna. Nuaeng sahat ma kur ama Immanuel.
Si pahusor-husoron ni roha manang refleksi taringot tu silang ditongani parsorion ni ngoluta. Kuria nahina holongan itu hatta ditongani zaman naribur di abisi dot rohana ahut di arta tatatap masilang ni Tuhani di Golgota jongjong silang ni Kristusi dada hau mas si totoduron alai ima alus tungolu dot roha namar hoi-hoi. Ditongani beban ekonomi nama nosak ngolu ni aka keluarga dohot masa depan nahira tatutup binain ni obu ni hafal silang ni Yesusi manungguli rohata nunga jumolo di bolus Yesus dalan narahis dang di baga-bagahon ngolu naswadong situhuhon alai di baga-bagahon do narade ibana rap do tita manuhusa. Ditongani parsalisian pangiburuon dohot roha diri najot-jot mangisobut tu parsaurata macai labok dosian silangi hita dipicang alai tajom asa tabunu roha diri asa patar mangula holong ni rohata. Diaka namar sahid nama kilala pujung songon tadiang nahapuloan manang na dijehehon dongang tatap matangan nahona labangi labas do dibuhai lahu makaol jala pamalum akabugang ni roha nasoboi di ida si malolokta. Silang ni Kristus di zamanon dada tanda ni hataluani ale tanda hamonangan nasi tongdui dang mabiar behami di godang ni parukilon ala ditongan ni parukiloni di pabicar hodo hati uron silang mi do gogonami dohot napahot pakirimon nami amen. Marinde maita. Oh
sumuruk siasa luhuk na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porseaon. Hatani Tuhata. Turpuk sipa husor-husoron ni rohata. Di pestata sadario parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di buku Evangelium misi Mateus bidu 27 mamuka maisian aya 45 sahat 56. Mateus 27 ayat 45 sahat 56. Tapai hutihu madi bagasar rohat tabi. Alai ola ni hosniari rodi pukul tolu holom masadok tanoi. Alai tar di pukul tolu di pangyar Yesus masuarana diangguk koma ale de bataku buasa tuk tadi kono muau Eli Eli lama sabahtane alai upegei ninna nadeba sianak kana jongjong di sini. Nama Joe si Elia doi. Dungi pitor marlojong manasida. Dungi pitor marlojong masada sian nasida. Mangalak limut. Dibutongi mai. Tuna asom. Dipaloho tutolong. Painupon ibana alaina de banari madok pasobu jolo taida manang naolo rosi Elia paluahon ibana alai diulahi Yesus mamar soara nagogo dungitos mahosana laos ina sato kini maribak mahire-hire nadi bagas joro siang gijang rodi toru dungi humuttal matanoi mariga ma dohot akka batu mamak muka ma akka tanoman dungi hehe madaging itorop na badia akana modom disi gaberuar manasida sian akatanomani jadi dukkehe Yesus rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tu torop halak alai dung di ida idug ni soldadui rabdohot akadonganna najumaga Yesus laloi rodi akana masai mabiar si tutu manasida nin nama tutu don anak ngidebata alai adong madisi torop boru-boru nama nata madau-dau ima akanau mangihuto Yesus sian Galilea pature-turehon ibana si Maria Magdalena
sada sian nasida, dohot si Maria, inani si Jakobus, dohot si Joseph, doho inani akka anak ni si Sebedeus, ido sahana. Hamuna kadonga saha porsiaon, hita hurian itu hatta narak marpungu di pestata sadarion. Sadarion ima pesta parningotan, ari hama mate ni Tuhan Yesus. Alanido ben na marpungu hita, rap doho sudehala Kristen, nadong dilihat portibion, mamestahos sada peristiwa yang sangat bersejarah bagi umat Kristiani. Ima hama mate ni Tuhan Yesus. Ganup tao dosongono di patu pahuriata, parningotan ari hama mate ni Tuhan Yesus. Ima patuduhon, pesta na balga, jala pesta na luar biasa do pestaon, dihita halak Kristen. Tutu parningotan na maguaryo dihita. Danga pala sonari benamasai, alai nunga 2000 tahun na salpu. Porsearo hamu di tonga-tonga ta Yesus na ta pestahoni. Porsearo hamu akainang. Tutu pesta na balga do guaryo dihita. Ikolas do rohata. Buasa las rohata mate Tuhan Yesus. Las rohata alaolo Tuhan Yesus mate mamorsa dosata. Olo Yesus manggati hokita mate di hau pinorsilang. Ala holonga tuhita jolma. Hamu akadongan tutu si tutudo mate Yesus di dolok Golgata. Daksongon nanidok ni halak nasing. Godak kala madok dang na Yesus mate ninna. Alay sahalak siya sisean ni Tuhan Yesus do. Holan na tarhinos do ninna Tuhan Yesus. Lapatan na pingsan satokin. Hola disiditakkup Tuhan Yesus. Disido ibana manaik tuban wagijang. Ninna akka halak nasingi. Alai hamu kadongan mangihuton kesaksian Alkitab Bibel hatan itu hatai tutu si tutudo mate Tuhan Yesus dihau na pinarsilang tutudo hacita Tuhan Yesus tarpajal tarpaku ibana dihau na pinarsilangi hamuna kadonga saha porsiao mate Yesus alani balgani holong ngatu hita jolma. Hita hiado na ikomate di hau pinorsilang. Alay alani holong irohani Tuhan Yesus. Radeibana sikata manggati hokita mate di hau pinorsilang. Hamu akadongan memang dangadok siap kita o saksi nama mereng nama sai. Alay taha porsiaido. Hata ni debata Alkitab buku Bibel, hata ni debata madok, tutu si tutu, mate Yesus di hau pinorsilang. Hamu akadongan, turpu jamitatta sadarion, paingotok kita, adong opat, nama sahatihai, na parjolo sahari, di ayat na parjolo, ayat 45 di dok, alai olat ni hosniari jam 12 siang rodi pukul tolu rodi jam tolu botari holumma sadok tanoi buasa holum sadok portibion adong madok gunung Merapi na meletus satihai adong madok alani gerhana matahari gabi hulup portibion. Alay dung diteliti akka namalo ni huriata dang alani uben nama kolo portibion. Alay ala na maila do mata ni ari
mamereng natinaon ni Jesus. Maila mata niari mamereng ketidakadilan ni Portibion. Marsak marukil ng alam mata niari na di Portibion mamereng si taonon ni Jesus. Napaduahon maribak hire-hire tiray na di bagas joro. Hamuna kadongan di bagas joro na di Jerusalem, bagas joro ni debata, adong naginuaran hire-hire, tiray, pemisa antara kamar tu kamar. Kamar nabadia, dohot kamar nabadia situtu. Tu kamar nabadia situtu, holan akamalibo naboy masuk tusi. Jalaipe holas sahali sa taon. Duktoso sa ni Jesus, maribak hire-hire. Dangadong be pembatas, di bagas joro ni debata. Sude boy bebas, boy dalanan ni manangise. Hamuna kadongan, martudu-tudu maon. Tu hubungan ni jolma, dohot debata. Ala ni dosa ni oputa si Adam na parjului. Putus hubungan ni jolma dohot debata. Alay duktos hosa ni Jesus. Marhite hamamate ni Jesus. Mula denggam muse parsauran ni jolma dohot debata. Ido na pinatuduna marhite naribak hire-hire nadibagas joroi. Napatoluhon dung di ida iduk ni soldadui. Rab dohot kadongan na najumaga Jesus. Laloiro dia kana masai mabiar si tutu manasida nin nama tutudon anak ni dewata. Hamuna kadongan letkol soldadu nama jaga pamajalan ni Tuhan Yesus, nama ngawasi proses penyalipat Tuhan Yesus di ujung makatidakon toho sitong anak ni dewata don. Hamuna kadongan sau domu seibana tardidi gabe halak Kristen. Jalaibana ma misionaris na parjulo sahali tu Kapadosia manang didok goarnuaeng tu Turki. Ibana mana mabuah barita haluauni na parjulo sahali tu Turki Laos di sima ibana mate martir. Hamua kadongan na parpudi didok di turpuk tahun nakin torok boru-boru nama natap-natap madau-dau isyak kaburu-buri parjulu sahali si Maria inani Yesus. Si Maria inani Yesus naing menunjukkan hati keibuan ni sahala ibu maradopon yanakonna. Marsa marukil si Maria ala songonina hati natinaon ni anak nga Yesus Kristus dihau pinor silang ala dosa ni jolma. Napadua honi si Maria Magdalena. Heado diusir Tuhan Yesus. Pitu todina hodar sian ibana. Ido mangod rohana. Roy bana tutoru ni silangi. Jalan patuluho didok dison. Ina ni si Sebedeus. Lapatanna heado ditolak Tuhan Yesus pangidoan nyon. Alainak pe ditolak Tuhan Yesus. Gabe makorhon. Si holi rohai di bana mangihut-ihut Tuhan Yesus sahat tuhau na pinor silang. Hamuna kadongan dosa taro mabay mate Yesus. Dangadong dosa ni Tuhan Yesus. Dangadong hajahato diula Tuhan Yesus. Hita jol madona mardosa. Alani nanaing dohonon ni parningotanot tu hita. Unang betadak dati mardosa. Unang bedohotita. Maparsilak ko Tuhan Yesus napadua halihoni. Alani songoni babalgani holongi Yesus tu hita. Hita pe taha holongi maibana dingoluta. Songo dia hita makaholongi Tuhani. Akaulaw mo ni rohana mataula. Molo say taula do pe akaulaw na maralo tulomo ni rohana. Doson na maparsilak ko do pe hita. Alani unang betaula ho nakadusa. Asaw naktarsali pibana na padua halihon. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di bagasan arsa ilu-ilu Tuhan mangalopitanga kami tu adopam muna sumurungi.
Mangingot na hati na tinao muhumoko pami, paluaho kami jolma pardosaon, sia dosa, sia rate ni si bodisi. Ditao ko akan na hati, lao paluaho kami jolma manisia. Alani Tuhan asi maroham, uhirhon, surato tubaga saroha do pikiran nami, akan hati nati naomi. Asa doho kami makilalahon, asa jorahami, mangulahon akadosa tu akatikinan ro. Pos rohanami Tuhan, homa Tuhan, nama dongani hami, nama ngaramoti mangiring-iring manogu-nogu akapardalanan ningolunami. Padau Tuhan, rohanami, asa madau hami siana kaulau namaralo tulomoni roham. Hodo tu hapos ni rohanami pangalua-luan nami. Asi roham, dongani, iring-iring togu-togu hami naktua katikinan engro. Suak songoni matuhad di parningotas sadarion. Naik patu paun ni huriam, ulau nabadia di tonga-tonga ni huriam. Pos rohanami Tuhan, pasadaumu rohadoho pikiran nami. Pahibulomu rohanami Tuhan, asarapa mimadohoti ulau nabadia, na naik patu paun ni huriam. Jaloma Tuhan elhelek pangiduan namion, marhite-hite guarnya nak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede nomor 20 mamukasian ayat sada laos tapapungu mapelian na paduahon. Yesus sudah menebus saya
Honayasada laos jongjong mahita. Jesus Ali de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nilihom itu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaumu, dito nga tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang sileleomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali tuhade bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar huidahami holong iroham na gudangi. Gumudang goy siya kolong irohan niya mama. Dohot inaina di anak ko na. Tung naso tartibang gugudang doho arga ni sileleom mudihami. Ay anak mo na sasaday di suruho gabe jolma. Manao pardangolan. Isahisak. Doho pastap-pastap. Gabe tarpajan ibana. Jala tu hamatia kumokopami, mauliate marohanami, ala na uksay utangami, jala malua hami siya dosa, siya kamatean, dohot siyan gonggoman ni siguris, ala ni pujion nami magoar mo na badiyay, ala na di patupa anakmu, pardomuan, pardengganan nami tuho, ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, na ungamor sa dosa nami, dohot dosa ni hajol maun, mauliate marohanami tuho,
jala pujion nami maho rodi saliling-lilinga, sai tata mahuriam na hinokokmu, jala napi na pungu-pungumi, sai paho madihami hasasan idosa, doho dame na pinatupami, sai paiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuako hami tubanua gijang, pasaur hokami tuak kanabadiai, sai bunu jala parsilakoma, jol manaburuhi, dohot sakap-sakap naroa nadi bagasa kami, asa unang marlidah kami, madapoton ama nadi banua gijangi, hupasahatami madiri nami tuho, jala huleo kami rohanami, bain inganamu, ala naung dihokopo hami, diho mahami, jala ho madihami, sayunang loa sami sirak siako, dongani mahami, jala saur mahotuhami, sai patogu mahaporsion nami tuho, asaho lakanami, rodi ujungi hamatean, sai ramoti makaruasmu, nama marita hokolongi roham, dohot dalan nauk pinatupami, atong manang mangolu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami, hodo Raja nami, saya si maroham, ingok mahami, dihasangapomi, jalaboa kami tuhasonangan, nadi labungi debata ama. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomoni roham di banua tongau songon na di banua gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagok. Ay hoduna puna harajan lohot hatukun rodi hasan lepun sareleng di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabohina tuho, jala si marohana midaho, di dopakot Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaor homa, damena tuto di munabi. Amin. Dihamu amanami nanami langsung gaudutat tamarulaon nabadia. Dung istirahat tita holan 5 menit lau patupa kepersiapan. 5 menit kita istirahat udutat tamarulaon nabadia. Unak pola hicat kita kamanginang hudul mahita. Mau lihat ya mak?
Di hamu amanami nanami masuk mahita tu ulaon nabadia. Sadama roha doho pikirata. Madoho ti ulaon nabadia na naik patu paon ni huriata. Marede mahita. Jesus namamorsan, nos ane portilion, panguluhan din. Jesus namamorsan, nos ane portilion, panguluhan din. Jesus namamorsan, nos ane portilion, salvacionan amin, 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 amin. Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mga ramoti ate-ate doho roha muna. Marhiti-hiti Jesus Kristus. Amen martangyang mahita. Ali tuha debata para si roha na sumurung. Ama namin na di banuagidyang. Asi roham topo mahami na pungudison. Adora ko pa nga kamyan no parpadanan na badiyay. Leo mato di parbadia tugano pami. Asa ditubuh kaporsyaw na mangulu di hami. Asa posituturohan nami. Di anakmu Tuhan Yesus na humoko pami. Pargogoy mahami maswada ho diri nami. Asa tarihuto kami. Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuh kaporsyaw na mangului. Sa itaiti marohan nami. Asa lamalungo kami tubanu agidyang. Asa sa masihol hami. Pay may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Hita kana pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangat to parpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumolo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unak ko nauhum manang isesiak kitaon. Ay hola naudu roha, jala naman ol soli rohana, ala ni pabainan na nasoture, jala naman opo ti dosana. Jala na porsea di hasan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangato parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaw na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedida dati mardosa. Tukpa daw hamu marohamu na siya ni. Tunggo tapok kamu mahosom. Doho late ni roha. Alay paingotingotamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala mula mangolu humokko pamu asa tau hamu mangatto parpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolo rohat tabi jala lusihamu manahusuk kutono tuhamu rimma hita jongjong. Di parhatutu rohabo halak pardosa hosyak katutubum. Doho talani pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsak goroham alani dosami, jala di pangidoroham naing malua honuaik siya dosam, molo songoni roham, dokma olo. Di parhatutu rohabo naong ro Tuhan Yesus tutano panguluho pardosa, ibana naong mate doho mula mangulu humokopo, mamorsa jalamane sa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dokma olo. Olo doho manggotapos siya roham late ni roha, doho tosom mi roha, aku mi, olo doho mardenggat doho talak na mangarsahiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongamu,
songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dokma olo. Atong tapaudu be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangyangod di bagasar rohamu nabi, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang gohami, ay jojo tulaw si hami patimu, tamado honau hummu hami, nuaing doho sugut, molo balasono mutu hami na hobar tu pabahenan nami, alayala ni godang yasi ni roham, dohot tolong ni roham, dohot ala ni anak Tuhan Yesus Kristus, naung nilehom muhumoko pami, ala ni uban na hupami mangido tuho, asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesa masudi dosa nami, jalaleat tor di perbadia tuhami, asa margogo hami mangalo na sa dosa, doho mangulahon na ho Bartolomone roham, saliling di tanod dope hami. Amen. Atong hamuakan naman opo ti dosa muna. Jala na mauwas dia si rohani debata. Sa isaha matuhamu na pinar haporsya muna. Mga sahok kata ni Jesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhu dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Amen. Aliama namin na di Banwagijang. Say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajaumu, say sau malomoni roham di Banwa Tongos songon na di Banwagijang. Leo matuhami sadariok kangulua siapari, sesama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hona punarajaun, doho tagun, rodi hasang apos saliling-ililinga. Amen. Hudul mahamu marede mahita. O Jesus, transcendent, Tuhan nabi narsilah, rahang tutung daulat, namuju otasilah, narutang usahami, ditan hodosanemi, asiroham o Jesus. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padiriho parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus masagu-sagu borninayu jutarjehe ibana. Didok mamauliate, dumidi ponggoni majipalea matua kasisian na huhu madidok. Jalo hamu majalapanga ma. Dagiku doi nanilia Tuhan mati aku mokopamu. Baik kamu masongoni, baik parningotamu nadiau. Jala duksum na sida mga dibuat mapanginumani. Didok mamauliate. Dumididok matunasida. Jalo hamu masude hamu manginum siani. Ia panginuman pada nai baru mau marhite-hite mudarhu. Nani seho kumokopamu. Baik kasani dosa. Sai baik kamu masongoni. Baik parningotamu nadiau. Amen. Atong Roma hamu nungarade sude ida jaladai hamu madengga basa ni debata. Roma hita sasa puluh halak tujolo. Akayana konami na somakatidako kaporsiao dope unang majodohot. Jumolo masya bagas.
siduk sia bagas sia nalaman, siduk sia nalaman siang gijang manon. Songoni masusunanna, marede mahita. Pangan marutiun, ibadah daging di Tuhan Yesus, inovasi adik, modern di Tuhan tarui. Selesai tutung humar kuku, inovasi adik, mulu nama nutung diuk. Tes. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamuma jalapangan ma. Dagi kudoi, nani lewat tuhamatea numopkop hamu. Ima mangaramoti, jalapahonton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu, hangoluan na sora sudah. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani useheo tuhamatean mokop hamu. Bahen hasesani dosamuna. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa di hamu, hangoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dari. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamuma jala pangan ma. Dagi kudoi, nadi lewat tuhamatean mokop hamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna, maka porsian ibana. Asa di hamu, hangoluan na sorasuda. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu mau jala pangan dagi kudoi, nani lewat tuhamatean mokop. Ima mangaramoti,
jala pahotton rohamuna maka posiai ibana asa dihamu anguluan Yesus Kristus Tuhan na padamehon perbadahan Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani lewat Tuhan matean mokop hamu ima mangaramuti jala pahoton rohamuna maka porsiai tibana asa dihamu angoluan na sora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani leo Tuhan matean mokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani lewat Tuhan matean mokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora sudah amin. Patuku hapur siaku lihasa saido sakit marsiti opan manrohaku Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma dagi kudui nani leo Tuhan matean mokop hamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu angoluan na Nuhang rohaku manapun kau tuntun amin.
si Pangulo, sahay tupot maawon, sayo nang magdudaw, o siyon rahako, Rosi Pangulo rotebu, main mahaw anak bututun, dohot pundar biburiau, ias songon ebas mahaw, ias tutun, ias tutun, dohot pundar biburiau, ias songon ebas mahaw. Guguni mudar min, pahapatar madia, tum di parmului, tutung menunggu, Rosi Pangulo rotebu, main mahaw anak bututun, dohot pundar biburiau, ias songon ebas mahaw, ias tutun, ias tutun, dohot pundar biburiau, ias songon ebas mahaw. sangon lepas
tes. Tahun kami undang, hai ibate membiung ni bahini sairo mahu sairo Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusian mudar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu bahen hasesani dosamu ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora-sura. Amin mulak nahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar kudui nani seho tuhamatean ngokop hamu bahen asesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai iba asa dihamu hangoluan na sora-sura. Amin ulak nahamu di bagasan kami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu bahen asesani dosamu ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora-sura. Amin ulak nahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar kudoi nani seho tuhamatean umokop hamu bahen asesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora-sura. Amin mulak nahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jalan inum hamusiani mudar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu bahen asesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hangoluan na sora-sura. Amin mulak nahamu di bagasan dami. Si Tuhan Yesus benar naik mengulang. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamusiani mudar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu bahen asesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana
asa dihamu, hamoluan, na sorasura. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani useho tuhamatean umokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Imah mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan na sorasuda. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani useo tuhamatean umokop hamu. Bahena sesani dosamu. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan, na sorasuda. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Yesus Kristus jalo hamuma jala inu hamu siani. Mudar kudoi, nani useo tuhamatean umokop. Bahena sesani dosamu. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan, na sorasura. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani useho tuhamatean umukop hamu. Bahena sesan ni dosamuna. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, makoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan, na sorasuda. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani useo tuhamatean umokop. Bahena sesani dosamuna. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan, na sorasuda. Amin, mulak nahamu di bagasan kami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi, nani seho tuhamatean umokop hamu. Bahena sesani dosamuna. Imam mangaramoti jala pahoton rohamuna, maka porsiai ibana. Asa dihamu, hangoluan, na sorasuda.
hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Udar kudui nani useo tuhamatea numokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu amoluan nasorasa. Amin. Mulak na hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Udar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu. Bahena sesan dosa. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibang. Asa di hamu angoluan nasorasida. Amin. Mulak na hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani useo tuhamatean mokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan nasorasuda. Amin. Mulak na hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Udar kudoi nani seo tuhamatean mokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan nasorasuda. Amin. Mulak na hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani useo tuhamatean mokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan nasorasuda. Amin. Mulak na hamu di bagasan dami. Pidok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Udar kudoi nani seho tuhamatean mokop hamu. Bahena sesani dosa muna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan nasorasida. Ya, 88.
Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sian. Mudar kudoi nani useho tu hamatean ngopkop hamu. Bahen asesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu hamoluan na sorat. Amin. Mulak nahamu di bagasan dami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sian. Mudar kudoi nani seho tu hamatean mokop hamu. Bahen asesani usamuna. Mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sian. Mudar kudoi nani useho tu hamatean mokop hamu. Bahen asesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani seho tu hamatean mokop hamu. Bahen asesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sian. Mudar kudoi nani useho tu hamatean mokop hamu. Bahen asesani dosamuna. Ima mangaramot jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sian. Mudar kudoi nani useho tu hamatean mokop hamu. Bahen asesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa di hamu angoluan na sorasuda. Amin.
mulak na hamo di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar kudoi nani seo tu amatean mokop hamu bahena sesani dosamu ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu angoluan nasora sudah. Amin mulak na hamo di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siang mudar kudoi nani seho tua matean mongkop hamu bahena sesani dosamu ima mangaramot jala pahotton rohamuna maka porsiai asa di hamu amoluan nasora sudah. Amin mulak na hamo di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar kudui nani useho tu amatean humop kop hamu bahen hasesani dosamuna amangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siang mudar kudoi nani seho tu hamatean mokop bahena sesani dosamu ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar kudoi nani useho tu amatean mokop hamu bahena sesani dosamuna mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin mulak na hamo di bagasan dami. Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar kudoi nani useho tu amatean mokop hamu bahena sesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah.
Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu mah jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani usehot tuhamatea numopkop kamu. Bahena sesani dosamu. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu hangoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudui nani useo tuhamatea numokop hamu. Baena sesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudui nani usteo tuhamatea numokop hamu. Bahena sesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohatun maka porsiai ibana. Asa dihamu angoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani useho tuhamatea numokop hamu. Bahena sesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu hangoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudui nani useho tuhamatea mokop hamu. Bahena sesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu hangoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. Mudar kudoi nani useho tuhamatea numokop hamu. Bahena sesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu hangoluan na sorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan dami.
di doktu hata Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siami. Mudar kudui nani useho Tuhan matean mokop hamu. Bahena sesan di dosa muna. Ima mangaramoti jala pahot kon rohamuna maka posiai ibana. Asa di hamu hamoluan na sorasuda. Amin mulak mahamu di bagasan dana. Sebentar. Dina marede hita laos jongjong mahita salukna. Marede mahita. Tangiang mahita. Puji matuha debata ale todiku. Jalana sarohaku di bagasa mamuji goarra nabadiai. Puji matuha debata ale todiku. Jalaunak tu kalupaho dengan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena. Ibana pamaluma kasahi musudena. Ibana palua hokosam siya kamagoan. Jala dilihat hodeng gabasa do hotasi roha. Para siroha jala pardeng gabasa do tuha debata. Labata rimas jala para siroha godang. Dang di baitu hita na hobar tu dosata. Jala dang di baloso tu hita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu anakon na do. Asini rohani tu hadebata diaka na makabiaribana. Nungatakas di patudu hodebata holongi rohanai. Tuhita dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaik siya rimasna. Dunggabe parpitor hita. Hinorhon ni mudarai. Di bayani say pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahenakku do Tuhan debata. Olat nion rodi saliling-lilinga. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutod di munabi. Amin. Shalom, horas madihita salukna, rak mahita madjalang dongata na dihabirang doho di siamut tabi.